Guanglou bam gaymei, nzianmei church member guay ta Khrista zaeng khou ruina thuanc riulou e. Mathiuna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei neihla zaeng gaymei tei tiiloumei sw diu o. Sei hei reymei swna aniu Luk tw bammeipu lam khou duina sini kathay nchamh kho twna kumna ning the. Luk ruina hyloumei hei Luk tuang Bible kahak tei kumna hylou the. Kaneimei khou Acts, Latdiutatmei tw bammei tuang book hei hylou the. Mi kabook kanei na de, kanei hei kamei ruina hylou pi tuang the. Kumna zat ki nthuk diakmei latrik tei kamei ruina hylou the. Kamei hei mpeyna kha latrik heimeipu e. Kum tina katuang hyloumei tei ni meic gaymei ruina pou nina pou the. Kumlana thowkumhmei ruina thu history kathaymei nunc thu interest nai the. Tukumhma latrik heimeipu rui, latrik hei khatnina Bumaengh Nthanmei padikmeipu ruina hy timei thu hisuina hylou tuang. Kumna kamei hei Gentilemei de. Tau Bible hei gay thangc thu Jewsmei nunc rui hy pui tuang di the. Kum zat ki Bible hymei pang khou karana di the. Gentilemei twmei thu Jewsmei ramh makmei, rav ta thay makmei nunc, aniu kumhmei hei Gentilemei twna kumna sa pi tuang the. Aniu ni convert sw guang dat tuang e. Hei tei kumna Luk hei ni kalung lai lana bam Jisu Khrista thei laymeipu akhat swna guang dat pi tuang the. Kamei ruina latrik hymei ta sa e tina sini ningtowlou kho tw tuang e. Luk ruina hyloumei hei maansei zanc ni hy nthan thiak twlou tuang se. Nam zanc ni, town zanc ni hy nthan thiak twlou tuang. Hei la khou ruina kaganv, kummei ganv khou, lau khwan e, tingzin e, hy nthan thiak twlou tuang se. Kum tina katuang latrik hei paumei ganv khou, meic gaymei lungning gut e, khatni pou gay e. Kumna sei kum hei aniu san gay the. Acts tuang Bible kathay nimei twmei hei charynmei ram gay. Hei kummei tuang book hei aniu pou tawmei 2026 khou kathay kanimei twmei san gaymei nunc di the twna la the. Mi tuang book hei thuk ni thuk liangmei tuang Bible the. Kalam thu Acts tuang Bible khou ruina church hei kahaw thau tina, sei ni reyliangmei tuang church tu kumna kahaw kan cho twmei tei ni aniu kingtow puni the. Kumna duina sini aniu mata khatna sini Ravguangc lat tei kathay nimei hu khou meic gaymei pi bum kailou e thei kalum khou. Thuanc ku the damhmei Ravguangc, nang rui nai di kamv khan nzianpui zaeng khou rui aniu ta mi tuang bamv khou seilou thuan hei zay kariulou the. Ravguangc nang ta daina thuanc ku the, nang hymdaihmei sw kan ni tho. Nac Pou Jisu Khrista ruina aniu khang Calvary Cross khou ryanra khang a theilouna ringcthau dat kan the. Hei tei na ramh mak nga nang ruina phuamling khou, nang khou lwmloumei nunc khou nang tuang Bumaengh Nthanmei tii padiklou lana, pumtan tiilou lana, kandih kabamv guayna khou tat pat lana Ravguangc nang tuang siamruai hei sw tho, Ravguangc nang lat hei dinc ndauh tho, Jisu pary hei ra ndauh tho twna saloumei khou tei Emmanuel Baptist Church rui ni sa e, taanv rui tuang book hei sei kum kathay kai puni the. Mi duan guay khou nang tuang Bumaengh Nthanmei ta ruina aniu mathiuna ta kachuklou pu tho. Nang tuang Bumaengh Nthanmei ruina nkhavlou mak ge the aniu nang tuang gay kanmei, nthan kanmei, nthuk kanmei tuang Ravguangc nang tuang lat hei kathay ngam mak ge, khatnina behave tuang ngam mak ge. Kum zaeng nang bangc sa patnimei khou ni, king nimei guay khou ni, nang tuang Bumaengh Nthanmei ruina kachuklou pu tho. Aniu panty kabamv ganv guay hei nang bangc selou the, Ringhpouc Jisu zaeng khou rui. Amen. Scripture paumei tei ruina pou suina poulou kan the, mpeyna khaneilou the, thuanc ku the. Khou hei Acts chapter 1 tuang verse 1 khou ruina 5 phau tei kumna pou palou kan the. Abia thangc rui ni Luke chapter 1 tuang verse 1 khou ruina Thornphau tei kumna pou patlou dat ni e. Kamei ruina Acts tuang Bible pouhmei ganv khou tei, pou kei kanmei khou tei, Luke tuang book hei hylou rey kanmei tei twna refer swloumei khou ta aniu ningtowlou zi zauc khou huay nchamc rap ramei hylou bam e. Acts Bible khou hyloumei le, hei Luke Bible khou hyloumei ha. Kumna salou the. Luke 1 tuang 1 khou ruina 4. He chakhwang swbiumei Theophilus, aniu pang khou pat kanmei tuang pary tei meic mpeyna rui khwam kaduaina hy khang karam kan the. Mi pakanmei tei kahouh rap khou rui thauna kaniw mik kahak rui how kanmei mi pary tuang latdiutatmei nunc rui kaniw khou racloumei tei kaniw hy tu the. Mi tei kumna ai ni mi pary guay tei kabangbi khou rui thauna minna kathay lana, mi hei kaduan swna nang khang hymei gay the twna ning the. Ai rui mi hei hymei lam kiu thu, nang khou dinclou kanmei guay tei nchumhmei thay khang e. Thanmei Ravguangc lat chulou thaloumei guay khou siamloumei sw di tho. Theophilus twna sa bammei hei, thowkumhmei rui thu maansei zanc e twna samei nai. Thowkumhmei rui thu mi hei Ravguangc ta nzianmei nunc, Poubauhmei Jisu Khrista ta laaloumei nunc twna kumna sapui tuang e, twna kumna sa bammei ni nai the. Bible hei thu nthuk timei thu, kaguayna hei sa nthan thiak thiak khang ni kung tin the. Theophilus tw bammei maansei la ni kumna the, aniu Jisu Khrista khou lwmloumei nunc, Ravguangc khou lwmloumei nunc, Ravguangc ta nzianmei nunc, Jisu Khrista ta nzianmei nunc twna dincloupui tuang de, twna sa rui ni kumna sana bam the. Kamei rui hymei lam tei kamei ni khou hei hylou the. Mi kiu thu kamei hei thu kaduan naina study sw tuang. Matthew ruina tu kumna hy bam bo. Mark rui, John rui, kumna thei, ziap 12 Jisu ta kaniw pumc kahak ruina nduangc lana, ariu lana, tat bammei nunc ta tei nganvna kamei rui kachu lana, one by one kaniw daeng khou tei tat lana, Jisu pary hei kathay tuang. Kumna thowkumhmei rui thu, Luk thu Jisu daeng khou guang mak ge kum zat ki, kata ariumei nunc, kaziam nunc ta tei, kamei ruina nduangc lana, kachu lana, Jisu lam khou minna kathayna hyloumei tuang ge, hyloumei tuang bu ge twna ni sa ruina kum sa the. Kumna kamei hei apostle si thu ram mak ge kum zat ki Jisu Khrista tuang disciple the. Kumna kamei ruina hyloumei tuang hei Luk tuang Bible ni hi zuina hylou the. Hei ta ai gayna salak khe. Kumlana tau hei Acts tuang Bible lammei na aniu kamei ruina hyloumei kiu ta kumna hylou cho twmei ta aniu ni thay ni the. Kumna zaeng rui sa hei katitna kha kumna aniu ningtowlou khang tei satowlou ni pi tuang the. Acts tuang Bible hei, rav ta thay makmei nunc na sini Paul mei ganv khou, asei tuang book e thu, charynmei tuang di the, bumaengh khat rui thu taanv talou tina hylou pi tuang di the twna kaniw kathaymei ganv tei Paul pat ruina, thowkumhmei ruina thu newspaper kum ning khe sei pakanmei tei, dalou nai pakanmei guay tei kumna newspaper khou tei hyloumei ganv khou aniu lungning khou tei ni feel swmei tei kumna sei Acts tuang Bible hei ni disciple nunc khatnina tau hei apostle nunc ruina taanv kamei guay tei kamei ruina hylou pi tuang the. Thoktiang a Paul ruina tu kumna taanv kan cho twmei tei Luk latrik heimeipu ta tei katuang secretary kumna swlana hei kaguayna tei hylou pi tuang the. Acts hei, chapter 28 e, mi hei aniu kathay kei the. aniu khang mpeyna kha paro gaymei lou taw puni the twmei ta lwm gaymei le kazauhna kumna salou ni pi tuang the. Luk tw bammeipu hei, takumhmeipu cho tw e thei, kazanc tei ruina thu Greek la khou Loukas twna kum sa the. Heikum lana Latin khou sa e tei thu Lucas twna ni kum sa the. Mi tuang kabah kiu thu tabui cho tw e thei, kariu twna kum sa tuang light hei, kariu patmei ta, kummei ta tei kabah meaning tei kumna sa pi tuang the tw e. Kumna Luk tuang Bible hei kamei ruina hymei hei AD 600 zaeng khou khwang e twna louna bam e. Kumlana Acts tuang Bible hei AD 600 khou ruina 900 da khou kamei hyluai kan the twmei tei kumna meic gaymei rui ni lwmna bam e. Scholar nunc rui kumna e thei, kathayna bammei nunc ruina date hei ni baibaina ni sa bam puni de. Kumna zat tiki Bible khou kazauh makmei tei thu aniu kummei twna laa rap khang ra mak ge. Kumna zat tiki tukumhmei tingkum khou kamei lungc bam zani twmei tei thay ni diang pui zaeng khou rui kathayna bam pui lana de. Hei ta arammei guay rui ni Bible kathaymei tuang latkaeng a thu baihmei the. Aniu nchumh mak kha pri ramhmei len cham mak ge. Um thena, tau hei Luk tw bammeipu hei, tukumhmeipu si cho tw e thei number one khou physician, healer twna sa the kamei hei doctor de. Kumna aniu mi hei zauc pui the Philippians chapter 4 tuang verse 14 khou tei kumna nai the. Ravguangc ruina kata kasiamhloumei, chamdaloumei twmei kiu, Ravguangc lat hei dinc dat khang kadaw chamei, kasiamhloumei twmei kiu, kamei ruina Greek lat tei ncham the. Jisu Khrista ni Greek thay the, Greek tei kanimei ni ncham tuang the. Kumna doctor training talou timei thu, kamei thu ramh guayna thay ngam pary, maansei guay ta connection nai nimei lam ni, tukumhmei dealing sw ni cho, ganvdaih nunc lam ni kathay the, galau nunc lam ni kathay the, ntumei lam ni, ngaymei lam ni, kathay nthan thiak tu tuang khena. Kumna latrik heimeipu the, kummei tei hei Ravguangc ruina chamdalou tuang na hena. Hei, aniu secular biak thangc, kumna ka thei, doctor biak thangc, pumh gay rari gayna bam nimei biak thangc tei kathay chuyna kathay minna bammeipu the. Kummei nunc tei hei Ravguangc ruina piu pi tuang the twmei ni kumna ningtowlou khou, kaneimei khou kamei hei evangelist the. Luk 1 tuang 3 khou ruina 4 khou tei aniu zauc pui the kumna how the. Mi tei Luk 10 tuang 1 khou ni aniu how e. Kalam thu Jisu Khrista ruina nam akhat khou rui nam akhat khou, town khat khou rui town khat khou tat nimei ganv khou tei, kamei ni Jisu Khrista ruina talou nimei bam khou tei chamdanvmei pang ta Jisu guang puni hei de, nang chamdanv tho kum tho twmei tei arrangement swna two by two, ganei ganei ta, nam nam khou ndiuloumei khou tei kamei ni kazauh the twna, kumna meic nunc ruina kumna laa the, kumna zaeng khou rui kamei hei evangelist re twna, kumna sapu khou kai pulak khe. Kumna kamei hei disciple of Jesus, apostle si thu ramh mak khe ki, kamei hei Jisu ziapmei the. Tau hei, mi hei aniu zauc pu khou Luk 10 tuang 1 khou tei, kala tei sa kamei tei kumna, kamei hei Jisu Khrista tuang latdiu tatmei, Jisu ruina tat tho twmei bam khou tei kamei ni tat pui tuang the. Kum thena katuang disciple akhat the twna kumna laalou e. Kamei hei, kalam khou maansei gayna Bible khou thu hy ramh mak khe. Kum zat ki kanei kathumh khou kumna hylou e. Mi kiu thu, sa kamei kumna, Second Timothy chapter 4 tuang verse 11 khou, Philemon 24 khou, akhatnina Philippimei 4 tuang 14 khou tei zauc e the, kabamv kanei kathumh khou e kumna Luk zanc hei phang e. Kum zat ki kamei pouc rui ni hylou gay mak khe, baihbaihmei rui ni katei hylou ramh mak e. Kumna kamei hei Antioch khou ruina khwang khe twna, Antioch khou ruina puanc lana khwang khe twmei ni kumna lou e. Kumlana Antioch tw bammei bam hei, Jisu Khrista ta lwmloumei nunc guay Christian twna phuak kahow kamei ta Antioch khou rui the. Acts chapter 11 tuang 26 khou tei kumna how the. Kamei hei tingkum 84 daw lungclou khwang e twna kumna thowkumhmei ruina kum sana bam e. Kalam tei Bible khou tei swna thu nthan thi thei ngai hylou tei makmei thu aniu gayna kathay rap khang ni mak ge. Kum chat ki kummei pu e twmei tei duina kha kumna sam mak kha thaylou kho twmei tei kum salou ni pi tuang the. Gay the kummei thei, kamei ruina takum sina hylou cho twmei ta aniu tau hei mata khatna kha paan chamlou kho twna ning e. Hei ai kalam khou tei gayna sa mak sini, hei pou kei rap pumei ganv khou o Luk hei kummei pu buaila twmei tei kumna thay rap puni the. Kamei hei Acts tuang Bible hei hylou pi tuang the twmei tei meic gaymei rui thu kumna than thiang a thay the. Kummei zaeng khou rui kamei hyloumei tei nkingzauclou khou, takumna kamei ruina latrik hy bo twmei tei aniu meic gaymei mata zauc khou. Hei tuang Bible text kalauna hei nsei lau thuan e kumna ningtowlou khou tw tuang he. Hei text hei ganv khatpui lam khou hylou pi tuang e, Lydia tw bammei pui lam khou. Kumna arammei khou, arammei la ruina sa the Ludia twna ni kumna sa the. Kumna Acts chapter 16 tuang verses 11 to 15 khou e pou kei the how puni the. Mi tuang pary kamei ruina hyloumei hei, Lydia tw bammei tuang pary hei, heipui lam hei hy nimei ganv khou, takumna hy bo katuang background tei nganvna hy nthan thiak tei nga hylou the, aniu nking cham zauc khou. Kumna, Lydia tw bammei pui hei Paul ruina second missionary journey khou Philippi tw bammei bam khou, Philippians khou ta, kumna guangmei ganv khou pakanmei tuang pary the. Kumlana Lydia hei thu kabam bai thangc rui de tiki kamei hei business women thena, ntumei ruina business hei sw gay e kandih kabam guayna khou ni. Hei tei kumna kamei thu sw the. Business bam sini, kauhmei tha khou kamei hei sw the. Kamei ruina swmei hei haengc rimmei twna kum sa the. Haengc rimmei hei purple twna ni sa e. Guangc nunc ruina piumei tuang pheyban machu ta kamei ruina business sw tuang the. Kumna kaling si thu aniu hei ni ordain sw kanmei nunc guay hei purple hei piu ni tuang the, phurit hei. Kumlana khou e aniu RBCC rui ni dinglou the da ki meic gaymei, ai ni hui thu hui the ki hui chuilou makpui zaeng khou rui ai ni piu ngam mak tuang khe. Hui ni hui kacha sw tei makmei thu mansei nunc guay hei. Kumna khou e mphuanmei lou the, purple tuang phurit tei, how gay kamei tei kumna, kamei rui kasiamhmei tuang the, kum guangc tuang phurit guay khatni meicdaihmei saekmei nunc tuang phurit guay, kauhmei tha khou business ta keyna bam tuang the. Kamei kabam bai thangc ruina guangpui tuang de tu e. Lydia tw bammei thowkumhmei rui thu, mi hei thu nam zanc de twna samei ni nai e. Kumna aram dailuang thangc rui ngang the, dailuangmei pui twna samei tei kumna Lydia tw bammei ni kumna sapui tuang de twna thowkumhmei rui samei ni nai the. Kum thena sei kum thu, zauc nunc guay rui ni, Acts tuang Bible hei Paul lana, kai gammei tuang pary tei kathay lana delou puni the. Kum zat ki heina ram mak ge, aniu ni kathay khou members guay ni kathay lana, sei ntumei guay ruina ai ro nimei tuang pary hei thay ra ni the, chymphou thay ngam pary ni the. Katuang pary thu, verse 14 le 15 khou tei na kha kazanc tei hylou e. Kum zat ki karuh khou tei ruina, tau hei Luk ruina takumna mipui pary hei hy cho twmei tei thay guay khang ta ai pou kei ni pi tuang de. Kummei thei zazauc khou Acts chapter 16, verse 11 to 15. Aniu Troas khou rui rung tuangcna, nzut phutna, Samothrake duipui di khou guang the. Khou e zauc tiki interest naimei thu kamei ni kazauh the ne. Paul rana ram mak khe. Paul ruina saloumei tei na kha kamei hy tu ram mak khe. Kum zat tiki kamei ni kazauh lana hei khou e guang tuang khe na. Hei Luk ni kazauh lana, Paul le kazauh lana guang tuang the. Kumna nthuan thauna tw da rin se. thuan thau datmei ganv khou e, tabui tuang pat kan tha, Neapolis kaidai thangc tat the. Hei ram khou tei rana hei bam khou guang dat the. Kumna nthuan thau dat lana kummei kai khou tei, kummei ram khou tei tat dat the twmei hei nthan thiak the, the verse 11 khou tei sini. Mi, 12 khou tei, mi khou tei rui aniu Philippi kaidai khou guang the. Mi hei Makedonia kandih tuang kaidai daihmei akhat e. Philippi tw bammei hei town daihmei, city daihmei akhat e na, Macedonia khou. Mi hei Rommei nunc bampui bam akhat ni e. Hei Rom tuang kaidai de, mpeyna kha dai kamei tuang city. Rommei nunc rana bammei bam the. Aniu mi khou tei tingmik mpeyna bamlou e. Sabbath nai raengh kat paengc thangc duibak daeng khou Jihudimei nunc huayneymeipui bam nai khwan e. Bam nai khwan e, huayneipui bam nai khwan e, twna ningpui bam khou aniu pat the. Kumna Paul hei ni missionary ra lam thu, kumna ruanna phu ta ra de, kamei thu guang rap tu the, village kha khou guang e the, town kha khou guang e the, tabui thangc tei kalummei bam nai sw ni, tabui khou tei, Ravguangc lat rui dinc nuhmei bam nai puni sw ni tw bam khou tei ntumei nunc phuam akhat nai tuang. Mi thu Paul guang mak khou rui sini, kaniw hei kariu thu kariu bam rey the. Kaniw synagogue khou tei ravkai kunglou tu laki, duibak daeng khou tei ni kaniw hei kariu dat lana, kumna kalum kariu bam khwan e. Aniu ni revive swmei ganv khou kabam guayna khou aniu kalummei num bangc khou ni the, duibak daeng khou na kabam guayna khou kumna kalum ta ding khe na se. Hei tei kumna, heipui hei kalum tamei bam naina, kamei ruina nduang lana, kamei ruina lead sw lana, nduang lana bammei bam khat nai khwan the. Paul ruina phu tow the, mi tei Luk ni kazauh the. Aniu dungc keyna mi khou tei guang kaduai bammei ntumei nunc khou pary raclou the. Hei Lydia tw bammei pary tei sa nimei hu khou ntumei nunc lammei kamei hei rav key the si. Adih kam kha gay kan tu cho, dinc than thiak thiang a dinclou ning the. Aniu pary nkingmei pang khou, aniu pary nkingmei pang khou, Thyatira kaidai khou rui guangmei Lydia. Hei kaidai kha khou ruina guangmei tuang the Lydia tw bammei pui hei. Twna kawmei haengc rymmei phey zuanhmei ganv khat bam khwan e. Mipui hei Ravguangc ta kalummeipui e. Kumna Paul rui samei tei lung gutna nking khang Poubauhmei rui kalungning laalou the. Kamei khatni kakai kaikhunhmei guay duilup tang pwkhou, ai hei Poubauhmei khou lwmchangpuimei di the twna nangniw rui lay thei akai khou guang banglou o twna kaniw, aniu khou, aniu ta kau the kumna aniu tat the. Adih kam kha gay kamei tuang latkaeng cho. Lydia tw bammeipui hei Paul ruina second missionary journey guangmei ganv khou lunghlaic kanmeipui the, Jisu Khrista ta kakaipouc swna laa kanmeipui the. Kumna mipui hei karana ramh mak khe. Kumna kakai khunmei guay ni Jisu ta thay ngam prina hei nungc tei duiluplou tuang the, Paul rui reyliangmei swna. Kumna second missionary journey khou tei luplou pi tuang the, Europe biak thangc hei reyliangmei convert sw patmeipui hei thow cho tw e thei Lydia the tw e. Kumna reyliangmei tuang church the, kumlana, kamei ruina mi bam khou tei revive swna, kumna ka the Jisu Khrista ta lou taw lana convert sw kanmeipui akhat ruina tu kummei tuang lulung khou lungc kan bo twmei ta aniu mi khuay how the. Hei kiu thu tu kum bo, sam mak kha duina kha salou nimei thu, kamei hei business swmeipui the, Jisu Khrista ta lou tawmeipui the, baptize swlou the. Kumlana hospitality twmei thu akai khou guanglou o. Ai ni Jisu Khrista ta thaypui the, adaeng khou guanglou o, akai khou guang a ziplou o, akai khou guang a tulou o twmei hei kamei ruina sa the se. Arammei church sw ni kummei kaikhunc, asaekc khou nai bam ning khe, mpeyna kaneilou e thungc ku e. Kaikhunc guayna kum ra ni tuang ni the. Missionary nunc kumna the, evangelist nunc, pastor nunc guang pui the. Akai khou guanglou o, akai khou guang banglou o, akai khou guang a ziplou o twna Ravguangc tuang suaihiam ta lanina machunna room akhat khat rui ready sw ni the arammei church member guay ni. Heipui e thu kummei pui the se. Chamdalou bammei pui de, kai ni nai the, kakai ni gay the, kakai lungc gay the, kum timei thu, heipui thu mpeyna kha gay hak the, Ravguangc tuang taanv taanv khang chamdaloumei pui the. Katuang quality hei tabui kum bo, kamei hei tabui thiak khou sw bo tiki, openness to God. Paul ruina Jisu Khrista tuang pary rav kay ra pummei ganv khou, kalungning ta Ravguangc na tiilaalou tuang di, aniu hei lungning sini laan pat ngam mak ge na, Ravguangc lat tei aniu khou gun ngam mak ge se. Kumzak ki, mipui tei thu Ravguangc ruina kalungning ta tiilaalou ra tuang the. Tiilaalou timei thu, Paul ruina samei guay tei Ravguangc Bumaengh Nthanmei rui the khatnina, Ravguangc lat the twmei hei kamei louna, Paul lat re twna kamei lou mak ge, Ravguangc lat de twna kamei loulou timei thu, kamei khou tei Ravguangc Bumaengh Nthanmei ta kata kahilou pi tuang the, khoutei kamei puan than tuang the. Kariumei thu kariu bam the, normal Christian swna aniu hei thu, ai ni Christian de na kazanhna kha sw bammei zauc tei, hei zauc tei sw bam rey khwan e, thau rey khou thu kumzak ki Paul ruina preaching sw rap tu khou kamei loulou rap tu tuang khe na. Jisu Khrista hei kachang ning khe khang theiclou the, khatni ringcthau dat kan the, kamei si sing sing a loulou lamei thu, akai khou ni guang tho nangniw rui ai Christian e, ai lwmloumei pui e twmei nangniw kiu rui ni lwmmei the thu akai khou ni guang ziplou o, akai khou ni guang tulou o twna kamei thu samei pui thena. Born again sw kan ni the thu, akummei, kummei tuang lungning tei nai ra puni the. Nang khang bam mak e, evangelist bam sini twna kum sau dat mak khana, katuang zi ta nselou puni na kamei bai thangc zip ta kan puni din se. Heikum i tuang lungning tei naimei pui ta Lydia twna kau the. Kamei hei number 2 khou hospitality and generosity. Kamei thu kalungning daihmei pui the, siamruai swlou ni ra the, maansei phay khiulou nimei pui the. Kumna talou ni ramei pui tei kamei the. Zang ni khanna kading e na evangelist missionary nunc guangmei ha, akai khou guanglou ding khe nang phayna khiulou ni thena khiulou tuang ni se. Ravguangc tuang blessing kum e gayna phang kan the, ai aphay ni khiulou ding e, khiulou riu tu e ki e, akai khou guangmei thu kazauh di the, khiulou ra rap di thena khiulou ding na. Kanac nunc guay tei foreign ta lana, meicdaihmei sw bam gaymei ta ani howlou e, thaylou e. Heikumhmei pui e tei tuang e da. Kathumhmei khou industrious and successful. Katuang business ni success swmei pui the. Kumlana taanv ni phey hei kasiamhmei pui the. Hei ntumei nunc guay rui ni, phey lang hei kasiamh chuyna tabui thiak khou sw ni cho twmei kakhan chui the ganv the. Nsei kum hei, guang dammei kum hei, BYF tuang women tuang jubilee na nai ding kha se. Nangniw phey hei tabui kumhmei phey ban ni cho twmei sini aniu kakhan lana kasiamh chuyna kasiamh pat khang kage nai the twmei kum salou ni pi tuang the. Padeihmei khou spiritually receptive and obey. Salou ramei latkaeng tei piu ram ni the tu tuang ni na. Piu zi e twmei zauc ram mak ge se. Kummei chak ki nang samei guay ta ai piu zauc ni the, practice sw zauc ni the twmei pui de na. Panguhmei khou, kamei hei courageous, kamei thauna gaymei pui de na. Kumna maansei ta ni khwam guang ngammei pui en se. Karana ram mak ge, kapammei nunc guay ta ni khwam guang lana, Jisu Khrista ta tiilouloumei pui na. Kum tina revive sw thau tuang the karammei khou ta. Kumna charukmei khou humble and focus on serving God and others. Kumna Ravguangc ta ni simrui sw nimei pui the, maansei ta ni simrui sw nimei pui the. Niamhmei pui the na. Niamh tei mak ta aniu ganv khatna ta sini simrui sw ngam mak ge. Niamh kalana aniu simrui sw pi tuang de. Philippimei kaidai hei, kummei pui hei, convert sw parap tu ra, patra karammei town city guay hei, revive sw kan tuang hei na. Philippimei tuang church hei, neihla ho twna Paul rui na pian hak khana, Philippi padeih tuang padeih khou tei zauc the, ai rui sa e, ai rui sa dat re, neihla ho, neihla ho, neihla ho na saliang kanei kathumh kei na, aniu Paul ni mpeyna kha pian hakmei church the. Kumpui zaeng khou ruina, Jisu Khrista ta louloumei khatnina Jisu Khrista tuang siamruai swmei hei aram khou ni nang ai ruina kumna convert sw palana, Jisu Khrista khou kiu lungc gut lana baihmei ramh ning the, mi tuang taanv hei taanc ram, katuang taanv tei taancna taancna kamei thu Jisu Khrista tuang taanv taanc tuang ni se. Doctor swmei ni the, hei la khou ruina manager hotel khou swmei ni puni tho, kum mak ge thei, IAS officer sw puni tho. Khoutei kamei kamei taanvmei taanv khou tei Ravguangc tuang siamruai e sw chuyna sw ni. Ai thu pastor ram e, ai thu evangelist ram mak ge twna sa dam mak khe na. Heipui hei lungc e lungc gaymeipui the, heipui hei, kumna kazanc tanmeipui, mpeyna kha mphauhmeipui, kalun kacha gaymeipui, kakai khun ta nganvna zauc chuyna zaucloumeipui sw the. Kummei zaeng khou rui, kummei tuang members tei Luk ruina kalam khou hi chuyna hylou the. Paul ruina, convert ti swloumei khou tei kachang kalingmei Christian ding khe twmei how pat the. Kummei zaeng khou rui arammei church khou ni kummei tuang members tei gayna chap pat khang nai ni nai ding khe, kummei rana chap pat khang tei, machunmei nai pui zaeng khou ruina sa e, duina sini mi tuang text ruina share swlou pui tuang the, swlou thaloumei guay khou Ravguangc rui siamloumei sw di tho.